didimanyisha nchapita mwisambo. Pashishe meme kumona mwana wa mukoko ulamuna chitampi cha kumpala cha kubitampi mwanda mutegete. Meme kumvo chimwe cha kubya moyo binayi chele diyi budi kubakubane. Wa Ngenza kana kememe kumona kabalu katoke uvo mubandapu uvo mukwata buta kumupa bu chifulu cha bukalenga kumukaye buchilobu bwakuye kuchimuna gabidi. Pashishe mwana wa mukoko kulamuna chitampi chibidi meme kumona cha moyi chibidi cha mbane. wa Kekebaluka kwabo kupatuka kakunze uvo mubandapu bavo bamupeshe mwele mutwe kabijine bumfumu bwakutangala ja vita pabuloba bwa bantu bashipangane. Pashishe mwana wa mukoko kulamuna chitampi chisatu meme kumvo cha moyo chisatu cha mbane. wa Ngenza kana meme kumona kabalu kafike uvo mubandapo uvone chipiminu mubyanzi meme kumvwa budidi fuma munkachi mwa bya moyi binayi byambane. Kilo uma wa ntete ya kwenze bukula na nsha kilo isatu ya ntete ya orge yikale jifutu ja mujimu wa jitu kujimwa kajikanu nyangi mafuta ne maluvuto. Pashishe mwana wa mukoko kulamuna chitampi chinayi kememe kumvwa cha moyi chinayi chambane. wa Ngenza kana kememe kumona kabalu kamubidi mutokoloke buchitalu uvo mubandapo bava mwinyikane lufu bava mulonda kuti kandondo kabafwe kubipesha bumfumu bwa chabinayi chimwe cha buloba bwakushipesha bantu kumwele wa mvita kuchiyola cha nzala kuri sama dia chamu ne kunyama ya lonji. Pashishe mwana wa mukoku kulamuna chitampi chitanu kememe kumona mwishi mwachila mbwilu mioyo ya bantu bavabu bashipe bwalu bavwa balongeshe mwaku wamvile mukulu baujadika mwabu monsu kwela budidi kolone. Ufumu wa chijil uji ukumbaje byuji mulaye le ulumbulishe bapabulo bajiba kai uchijamu winjila kuyiunyoka bavo batushipe yanyi Kupeshe bu yonsu wakudibu muntumpu mutoke babambilane indi laye kabidi katupu banju kushipa bana bene bakwabo banuva benzele nabo mvile mukulu mudimu bonsu bwabu bumuva banushipa nwenu. Pashishe meme kumona mwana wa mukoku ulamuna chitampi chisambombo chikumina chikole kwenze kachi jiba kufika buchilamba cha madilu ng'ondu mujima kukunza bumashi bitoto kukuluka panshi bumutu bimwe bya fiku bichili bibishi bipona bali chipepele chikole chinyukishe muchi yulu kujimina muri maleta ajimina badi bavunga mukana mikuna nebijile byonsu kutenta mukamyaba yabi bakalenga bapa buloba balombodi bafumba abasolayi babanji bene myanzu kabijine bantu bakwabo bonsu bapika nansha badienzela malu kuyabu kusokomena mumikuna ne mumbwebo ivomu kadi bavwa bambila mikuna ne mbwebo ne tupukila ni tusokoke bwa udi musombe munkwasa wa butumbi katumoni bwa chiji cha mwana wa mukoko kachifiki kututu bwalidi tukudinene ja chiji chabo njimane kufika uri mwokubatwila nkanana ng'anyi.